Mwachita zazi kulu pamoyo wanga. Come on, sing. Mwachita zazi kulu. Come on. Pamoyo wanga. Hallelujah. Come on, sing it for me. Mwachita zazi pamoyo wanga. Popeza mwachita zazi And just begin to think. Kumene mulungu wako chotsesa. Kuchokera tsiku lanu limene muna banda kufikira tsiku lanu. Think about your friends who are no more. Takumbukirani ngozi zimene munapulumukapo. Palibe chimene munachita pamaso pa mulungu kuti mumuhonge akupatseni moyo wina. Pali china chake chimene moyo mulungu akusunga. Come on, take it on. Let me hear you. This evening, I want us to declare something in our lives. We are blessed. There has to be a sign that we are indeed blessed. We shouldn't be saying we are blessed for the sake of just saying we are blessed. But God should give us a sign. Moyo watu ukale ndichizindikiro chonena kuti tadalitsika. Because palibe muntu amene anabwera ndikukhala mkupezeka kwa mulungu kubwerera chabe ku nyumba zawo. So we are declaring this night, wina aliyense amene wabwera kudwala, after this session akapita ku nyumba kwa akaziyeze akaone kuti moyo wake uli pati.
ndikubwereza nso wina aliyense amene wabwera ndi china chake chompinja, when you go back home mukazi yezenso kuti zili pati. Wina anene kuti amen. Tamugwireni neba wanoyo and just declare something pa moyo wake. Mungu panga ya china chake. Tampempherereni kuti Mulungu amtetezere ku ngozi sabata imeneyi. Mumpempherere kuti Mulungu amkumbukire. There should be favor moyo mwake, favor upon his life. Ku business kwake akhala okonderedwa. Si munthu wamba. You are holding an extraordinary person. Si munthu wamba. That person that you are holding next to you, si munthu wamba. Declare something new moyo mwake. There should be movement moyo mwake wa uzimu. There should be movement in his or her spiritual faith. Yeah. Declare.